Kamu thana naika bo hingga oron theke ang vlog start khaika hingga bo kamu thana baga ang maisu rok chui rohna naika ko thangka bo hingga bo thangbai hingga kam rok khaichinai hingga tabuk ka evening time hingga ang muya khuk tongo muya khugoi songnani hinui tabuk swnamui tongo saring ni time o hingga tini saring o hingga muya chanai muya kong thamman khai ko norok nugui mankhana bo miya fruman mani ang bo hingga chini nog ganani no hingga bono songnani hinui tabuk swnamui tongo hingga snambai gana snambai phunuk sinai norok no nai tongdi bomoto bol thumnai no bol hormu chungnani bol koroi hormu chungnani bol kaisa thumna nangnai papa bothang halaikia abo kaisa kotor tabuk to muya ni season mo pai khangka ba asung muya malni ata haike taram haike le mangkhung ta pulano ma tong maise bothang bo 구독 자는 구독 빨리 갔어 이거 마지막 구독 muya kisa snambai kya hingkai tabuk kisa bol thumnai tam hingkai hor khainani bol pure bol gura mora kisa thumui nai gana mama no hinga bol pure onek kostong tong mai sungsanani chinoro bolong bukure oro segun bagan kaisa tongo asungno segun bagan simino o segun bagan tane khibi kangai te krine bol nai ma soglakson hinga tabuk tho muya tuichomui tonjak hinga muya ok gudok ni bagoi alu duita na kha hingga muya kom hine ang alu duita rakha hingga mosor hingga te berma hingga te doina bakhor ba muya gudok khai chai khang waisya pa no do tini no first time chanai hingga khaine gana hingga norok bunai tongdi ang gudok khaimani tao aku lah do ay papa mama kare kusma aku lai tay kita bala sih bakana ses kebai do kha joto ses kari kha kabawai ani bosa kebai roi ri jok change khemana kha pra kebai kha bohok ukologo bamja khkai bohok sebja goi kebai kha to pura kebati mamang kha bu khanai rok pura ses niya se bu khanai sumani ses inko dud chabai dorop bam khanga waise no bohok sebja kata ga mui ready khaibe ka gai sutu kisar gana sutu kisar na hinai sutu kisar box khare sinai ta mai mi songbai ke no ma phaika na gedi tabuk oro phai na singu ma tong phaika char bar kuba khan busa hingkai oro doctor of ma phaika hospital phai tabuk doctor na sin toka horo borok se jo to kuskuri kha borok mane hospital borok ma sapanchi kuri kha haino oro duty tongnai rok simise sungna ani busa mai kisa pano saya hingga a kisa paitu kha bufa a kisa paitu bono songoi charana baja khai mai charana hinoi ang a baja khaibe tabuk mui songoi tongo hingkai abo a bajarok simi kisa chao tabo hingga bon baga ang songoi tongo tabuk norok kisa nai tongni chesa
bek selai yang kai mui songke yang kai satai ke sere dikhe tang kai bubuk bai abubuk bai phantok no songnai hai moso theka guri nai tin kai ngai bukhar baja khai janai bukhar nai ri kotor ni botong chikon no dong abono baja khai nai wag no baja khai char nai wag no mùi hồng sampai di mùi tuan bisa hai mùi tuan nak tidak akai ani sangat ini tel không phải cái mày đó বিক্ষি সংগতা বিক্ষি বিক্ষি জানা নাই engkai বহা বাছানো চে লাফাই দিম লাঙো ন এটা না হাতে টান টান নিয়ে দাও বিক্ষি রক সঙ্গে বাহান রক সঙ্গে যত মাইসি চাই পেখা কজাক খায়াও খানামনি বাগে খাতে তনখা মাই রক করি খা